Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja óilde 11 tarík Októbor mac 2025, cónibaror hóborot máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. UNRWF r elan, Arkan state ot máze manúic ókkol hána fina loiyóre beca beci duk tokolif faiyóre zadde ennan. Mondu cóorot Cósing farattún Rohingya tin zon masoiyar gaib. Terrorist Mog bagi AA loiyóre Rohingyar hátiyar dóijje de kissú party ókkol loiyóre hámela Tumru elakat máze. 10,000or uore Gazzat máze refugee ói giyé de manúic ókkolor mouka nizor górot máze wafes zai faribár. Hóboror kúlasa. Bormat máze asé de United Nation, UN oddoni World Food Program, WFP só héndilla aró kissú international agency ókkol zettóran modot goríyore zai farer, éttoran modot goríyore zadde cómot máze héndilla fúañti fúañti hás goríyore Arkan state ot máze Bormar junta military r sorkar loiyóre oddoni terrorist Mog bagi AA loiyóre héndilla zaga bozagat máze lorai ókkol soledde ennanor zoriya héndilla Bormat máze aga guraiyó héndilla lorai ókkol soliyóre zadde ennanor zoriya international NGO ar agency ókkole zeddúr modot goríyore za forer eddúr modot goríyore zai no faredde enanor fúañti fúañtiyó fura duniyar cómazottún insaniyotor modotor fund zibá asé ibá homiyóre zonor zoriya hás goríyore Arkan state ot máze asé de Rohingya oddoni héndilla Mog ókkol héndilla aró guragara koum ókkol zennín asé, e ítara héndilla hána fina loiyóre beca beci duk tokolif faiyóre zadde oddoni héndilla muúntunó aró beca beci duk tokolif faiyóre zabo buli hoiyóre WFP só héndilla UN só miliyóre héndilla fura duniyar cómazore húciyari diyóre giyé. Mondu cóoror uttor saide Cósing farattún tin zon Rohingya masoiya ókkol zetará niki mas sai saiyóre family re solade héndilla beci gorif manúic, zetará niki e mas sai saiyóre nizor fuzi aindóre ar górore solade héndilla manúic ókkol héndilla ei tin zone terrorist Mog bagi AA ttún naf doriyat máze mas saidó zaibollá fura macollá héndilla ejazot lonor foreyó héndilla Októboror 10 tarikká 6ta baze e mas saitó giyé de Yala Lota héndilla górot máze wafes no aiyé buli hoiyóre Rohingya ekzone hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore ei terrorist Mog bagi AA héndilla tax oddoni, héndilla Rohingya ókkole terrorist Mog bagi AA ttún honókkan ham goríte ejazot lonor foreyó héndilla Rohingyar safety security héndilla aij foijjonto ni inor honó totally hefazot nai buli hoiyóre héndilla bolke terrorist Mog bagi AA oddoni camil táit fare buli hoiyóre héndilla Rohingya ekzone hoiyóre aiccé. Terrorist Mog bagi AA re Rohingyar hókor jomat Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA ye ze zagat máze far, e zagat máze oddoni héndilla terrorist Mog bagi AA r gura gura kinsekkeng ókkolot máze zai zaiyóre ARSA r torfóttun hámela goríyore zonor fúañti fúañti héndilla aró kissú Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol, Rohingya Solidarity Organization, RSO, Arkan Rohingya Army, ARA, Rohingya Islami Mahad, héndilla aró duwá tinnúa e Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol miliyóre Tumrur elakat máze terrorist Mog bagi AA kinsekkeng ekkonot máze kuittaiyóre beca beci doromoro goríyore lorai óiye de ibat máze hás goríyore terrorist Mog bagi AA r e saidottún beca beci zohóm óiye buli hoiyóre héndilla hóborot máze lekíyore aiccé de asé. Héndilla e Rohingyar hátiyar dóijje de party ókkol zetará hámela goríyore giyé ítarar e saidottún ó kessú manúic ókkol zohóm óiye buli hoiyóre yó héndilla hóborot mazé lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla e lorai íba Tumru elakat ónor zoriya héndilla becá-becí guli maramari óiye de ennanor zoriya guli Bangladecór ekule aiyóre Bangladecí manúic ekzonor feçot mazé gulir gula foijjé dóddo asé buli hoiyóre héndilla lekíyore aiccé de yó asé. Amerikar President Donald Trump e Israel ar Folostinor mamalare cántir sáte fáisala goríyore zaibolla zekkán niki 21 key point diyore giyé, héndilla e key point inor uore Israel ar Hamas razi robbot ónor fore fotómor pesot mazé Israelor sorkare héndilla bekanuni bábe Folostinor zaga ókkolore dohól gorédde inninore bondó goríbolla oddoni Israelor fósore tulí felaibólla hoónor fúañti fúañti héndilla Israelor IDF ókkol Gazzat mazé accíl de ítara Israelor zonor fúañti fúañti héndilla fotóm pesot mazé 10,000or uore Gazzat mazé Al Rashid Street oddoni Netzarim Corridor e zaga inninot mazé zam goríyore accíl de entún nizor górot mazé zaigói fare buli hoiyóre héndilla lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla hás goríyore Gazzat mazé Nuserat zaga zennán asé ennantúno manúic ókkol háñçi háñçiyóre Gazzar siti zennán asé héndilla zennán niki Israelor sorkare moidan banai félaiyé de ikká manúic ókkol kúciye kúciye héndilla zargói buli hoiyóre yó Al Jazeerar hóborot mazé lekíyore aiccé de yó asé. Héndilla aró Ijiptor bordaror hañsat mazé Folostini mozlum ókkolore hána fina loiyóre zorurot lage de jinis ókkolore modot goríyore zaibolla becá-becí truck ókkol entezarot asé buli hoiyóre yó lekíyore aiccé de yó asé. Global Rohingya Forum USA r hóbor sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya Forum USA r torfóttun tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.